الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. Ӏан Аби ХӀурайрата дийца цхьа хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. Аз аьлар, йоах цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа даькъала хургвар малув хьа шафаӀатаца, тӀех даькъала хургвар малув аьнна. Элчано аьлар шийга, йоах цо: لقد ظننت, сона моттадар, يا أبا هريرة, аьлар цо. يا أبا هريرة، أن لا يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك, хьол хьалха из хӀама сайга кхыча саго хоаттаргдац аьнна мотташ вар со, аьлар цо. ХӀана? لما رأيت, сайна бӀаргагуш долча хӀаман духьа, из фу дар аьлча, من حرصك, хьо сутара волдар, على الحديث, хьадис Ӏомадара тӀехьа, хьадис хаттара тӀехьа хьо сутара воландаь, эггара хьалха Ӏа из хоаттаргдолга мотташ дог тийша вар со, иштта аьнна, Элчано аьлар цунга. Элчано жоп делар: أسعد الناس, наха тӀех даькъала хургвар, بشفاعتي, са шафаӀатаца тӀех даькъала хургвар, يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, من قال, ше аьннар ва хьона, لا إله إلا الله яха дош, خالصا من قلبه, дегачара цӀена из дош хьаоалаш хинна саг, из ва хьона кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа ший шафаӀатаца тӀех даькъала хургвар, шафаӀат кхоачаргдар аьнна, иштта белгалдаьккхад Элчано. Ӏан Ӏусмана дийцад-кх, رضي الله, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна. Элчано аьннад: إني لأعلم كلمة, цхьа дош хов шийна, аьлар пайхамаро, لا يقولها عبد, лаьца дӀааргдоацаш, حقا, бакъ долаш из дош цо дӀааьлча, من قلبه, дегачара доагӀа а доагӀаш, бакъ долаш цо из дӀааьлча, إلا حرمه الله تعالى على النار, жожагӀатен тӀехьа из хьарам веш мара из дош аргдац цо, йоах. ЖожагӀатенах из хьарам веш яхилга фуд? ЖожагӀате из гӀоргвоацаш, кӀалхарвоалаш мара из дош дӀааргдац цо. МалагӀа да из дош? لا إله إلا الله яхар да аьнна, цу хьадисагахь хьоахадаьд. وقال صلى الله عليه وسلم, ший даь-вешийга Аби ТӀалибага аьлар цо, йоах: قل, дӀаала, لا إله إلا الله яха дош дӀаала, أشهد لك يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу дешаца хьона тешал дергдар аз, бусалба хила яхаш, ший даь-вешийга Аби ТӀалибага цо яха дош да из. Элчано Къуръан тӀа из хьоахадеча метте ший тафсир тӀа хиннад цу дешан, صلى الله عليه وسلم, كلمة التقوى, Даьлах кхерара дош да из, аьннад. Из дукха яхаш вола саг Даьлах кхерарга белгало я из. Из дукха яхаш Даьлах кхера хьадахьаш да из, Даьлах кхерара дош да из, аьнна, иштта хьоахадаьд. إن كلمة التوحيد, Даьла цаӀ веш дола из дош, إذا قالها الكافر, керста саго из аьлча, تنفي عنه ظلمة الكفر, керастан боадо дӀайоал цунах, кераста хилар дӀадоал из, لا إله إلا الله цо оалашехь. وتثبت في قلبه نور التوحيد, Даьла цаӀ вара лир цун дега чу соцадеш дола дош да из. وإذا قالها المؤمن, иман дилла волаш вола саго аьлча, вай санна иман дилла волча саго из аьлча, Дала иман диллача наха долда вай, في كل يوم 1000 مرة, эзарза из аьлча, масала, дийнахьа эзарза цо из аьлча, في كل مرة, хӀара цо массаза оалача хана, تنفي عنه شيئا, цун дегӀацара хӀама дӀадоаккх цо, لم تنفه المرة الأولى, хьалха дӀадаьккха доацаш дола, тӀехьа доаккхаш во хӀама хьа дегӀацара, эзарза Ӏа из оале, эзарза хьалха даьккхар доацаш, тӀехьа во дӀадоаккхаш, хьо вонах цӀенвеш, хьо гӀалатонах цӀенвеш дош да хьона из, аьнна, иштта хьоахадаьд. وهي, из, أفضل الذكر, Даьла хьоахаверах дезагӀа дола Даьла хьоахавар да из. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад: وهي دأب الناسكين, وعمدة السالكين ومفتاح الجنة», аьнна. Даьла хьоахавара чубоагӀаш болча наьха бӀоагӀа ба из, цар чӀоагӀале я из, ялсмален доагӀа да из, аьннад пайхамара. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. وعن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، قال, цо аьлар: «يفتح الله تعالى أبواب الجنة», Дала ялсмален наӀараш хьайийл шоана, «وينادي مناد من تحت العرش», Ӏарша кӀалхара кхайкарал доагӀа шоана: «أيتها الجنة», хӀай ялсмале, «وكل ما فيك», хьона чу мел долаш дола хӀама, «نعمة من النعم», хьона ялсмале, хьона чу мел дола ниӀмат, «لمن أنت», хьан кийчдаь да хьо, хьо ниӀмат, мишта да хьо, аьле, Ӏарша кӀалхара кхайкарал доагӀа, йоах. «فتنادي الجنة», ялсмале кхайк, «وكل ما فيها», цу ялсмален чу мел долаш дола хӀама кхайк, йоах. Тхо кийчдаь да, оал, йоах, ниӀматаш а ялсмален из а. «لأهل لا إله إلا الله», ла илахӀа иллаллахӀ яхача наха кийчъяь я тхо, оал цар, йоах. «ولا نطلب», оаха лаха лахац, «إلا أهل لا إله إلا الله» яхараш мара лохаш дац тхо, оал, йоах, ялсмалено. «ولا يدخل علينا», тхона чу а воагӀаргвац, «إلا أهل لا إله إلا الله» яхараш мара чу а воагӀаргвац тхона чу. «ونحن محرمون على من لم يقل لا إله إلا الله». Ла илахӀа иллаллахӀ ца яхар тхона чу вар хьарам даь ва хьона, аьле, оал, йоах, ялсмалено. Цу хана жожагӀате йистхул, жожагӀате чу мел долаш дола хӀама йистхул, йоах, Ӏазапа нах. Цу жожагӀате чу долча хӀамо жожагӀато оал: «لا يدخلني إلا من أنكر لا إله إلا الله». Сона чу воагӀаргма вац хьона, ла илахӀа иллаллахӀ яха деша духьале яр мара. Цу деша инкаро яр, из чу воагӀаргва сона чу, оал, йоах, жожагӀатено. «ولا أطلب إلا من كذب بلا إله إلا الله». Ла илахӀа иллаллахӀ яха дош харцдеш, цунца харцо йийца, из саг мара аз лохаш ма вац, оал цо, йоах. «وأنا حرام», хьарам я со, «على من قال لا إله إلا الله». Из ла илахӀа иллаллахӀ яха саг сона чу чу вар хьарам да, сона чу воагӀаргвац из, аьле, оал, йоах, жожагӀатено. Иштта деза дош да ла илахӀа иллаллахӀ яхар. ЦӀаьхха хьадоагӀа: «وتجيء رحمة الله ومغفرته». Даьла къахетами, Даьла орахьа дола гешт дари доагӀаргда. «فتقول», аргда цар: «أنا لأهل لا إله إلا الله». Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Даьла къахетами, Даьла орахьа гешт дар хьадаьхка махьшаре, аргда цар: тхо хьанна да хой шоана? Ла илахӀа иллаллахӀ яхача наьха да тхо, аргда, къахетамо аргда, гешт дараз аргда. «وناصرة», гӀо деш да тхо, «لمن قال لا إله إلا الله» яхача сага гӀо деш да тхо. «والمغفرة», гешт дар да, «من كل ذنب», масса долча къинох, «لأهل لا إله إلا الله», ла илахӀа иллаллахӀ яхача наха масса долча къинох гешт дар да аьнна, иштта къематдийнахьа оттаргда аьнна доагӀа. «والجنة مباحة ورحمة غير محجوبة». Ялсмале хьаьнал яь хургья шоана, къахетам Ӏадбелхаш, Ӏадбоссаш хургба шоана, хьанна боссаш хургба, ла илахӀа иллаллахӀ яхача наха, аьнна, иштта хьоахадаьд. ЦӀаьхха хьоахадаьд: «ليس لقول لا إله إلا الله» яха дешийна «ثواب», цунна духьал луш бола маьл бац шоана, «إلا النظر إلى وجه الله عز وجل». Из ла илахӀа иллаллахӀ яхарах Дала луш бола маьл малагӀа ба, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала ший юхьа бӀарахьожаргва хьо, йоах. Шийна бӀарахьожаргва хьо, Даьла бӀаргагургва из дукха яхача наха. «والجنة ثواب الأعمال». А ялсмале хьанна луш бола бекхам ба, кхыйолча Ӏамалах, Ӏа яьча Ӏамалах хьона духьал луш бола бекхам ялсмале я хьона, ялсмале гӀоргва хьо Ӏамал бахьанце. Амма бакъда ла илахӀа иллаллахӀ яха дош бахьанце Дала ший бӀаргавайтаргва хьона къематдийнахьа, йоах. Дала царех долда вай. Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: «اتقوا الله», Даьлах кхера, «وقولوا قولا سديدا», нийса дош ала, йоах. Цун тафсир техад Ӏаламнаха: ла илахӀа иллаллахӀ яха дош да шоана из, аьнна. ЦӀаьхха пайхамар вар аьнна хьоахадаьд, наькъа воагӀаш, ший наькъа воагӀаш, элчано аьлар аьнна доагӀа: «قولوا», оаш яхалаш, ла илахӀа иллаллахӀ яха дош алалаш, «تفلحوا», даькъала хургда шо, аьнна, цӀаькха хьадис денад. وقال سفيان بن عيينة, воӀо аьннад: «ما أنعم الله على العباد نعمة أفضل من أن عرفهم لا إله إلا الله», яха дош довзийтарал дикагӀа долаш, дезагӀа дола ниӀмат Дала лаьшта даь ма дац шоана, йоах. Лаьшта даь долаш долча дезагӀа дола дика малагӀа да, цу лаьшта ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош, из довзийтар да. «وإن لا إله إلا الله» яха дош «لهم», царна, «في الآخرة», къематдийнахьа из мишта хургда, «كالماء في الدنيا», дунен чухь хий сатессача мо саг хий эшаш долаш мо, хий доацаш цхьаккха хӀама доагӀалоац, из мо къематдийнахьа эшаргдола дош да шоана из, йоах. Цхьаькханахьа хьоахадаьд Суфьяну Саврийс, Дала къахетам болба цунах: «إن لذة قول لا إله إلا الله», яхаш дешай марзо, «في الآخرة», къематдийнахьа цун марзо мишта хургья, «كلذة شرب الماء البارد في الدنيا», дунен чу вахавеннача сага шийла хий молача хана йолаш йола марзо мо, иштта марзо хьайолаш къематдийнахьа хургда шоана из дош, аьнна, иштта хьоахадаьд. Цхьаькханахьа йоах Ӏаламнаха: «إن كل كلمة», масса долаш дола дош, «يصعد الملك بها», цунца малейк лакхдоал шоана. Оаш дӀааьнна мел долаш дола дика дош, тасбихьаташ, малейкаш урагӀ хьу уж, «إلا قول لا إله إلا الله» яха дош мел доацар. «فإنها تصعد بنفسها», ше лакхдоал из, вӀалла малейк доацаш ше лакхдоал из, йоах. ХӀана? Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд: «إليه يصعد الكلم الطيب». Даьлага лакхдоалаш да шоана цӀена дош, аьнна. ЦӀена дош малагӀа да? «لا إله إلا الله» яхаш дола дош да. «إذا كان آخر الزمان», тӀехьара зама хьаеча, йоах жайнашка, «فليس لشيء من الطاعات فضل», цхьаккха Далла мутӀахьа хилара иштта дукха маьл луш дац шоана, «كفضل لا إله إلا الله» яха дешал лур мисал, кхыча хӀамах иштта дукха маьл луш боацаш я шоана тӀехьара зама. ХӀана? «لأن صلاتهم», цар ламаз, «وصيامهم», цар марха, «يشوب بهما الرياء والسمعة», моттийтар, дӀахазийтар, риъ шийх хьокхадале хул шоана из, йоах. «وصدقاتهم», цар сагӀаш хьарам хӀама хьокхадале хул шоана. «ولا إخلاص في شيء منها», цхьаккха кхыдолча Ӏибадатагахь ма деззача беса цӀенол хургдац тӀехьара замангахь. ЦӀенол шийгахь хургдар малагӀа да? «لا إله إلا الله» яха дош да. ЦӀена цо из хьааьлча, из цунца из даькъала хулаш, цунца из ялсмале водаш, жожагӀатен из кӀалхарвоалаш. Цхьаькханахьа Дала оал яхаш къудси хьадис да-кх: «لا إله إلا الله» яхар حصني, са чӀоагӀале я шоана из, йоах Дала. «فمن دخل حصني», са чӀоагӀаленча хьачувена саг, «أمن من عذابي», са Ӏазапах тешаме хиннав шоана из. Дала йоах: «لا إله إلا الله» яхар са чӀоагӀале я из, цу чӀоагӀаленча хьачувена саг, из яхаш вола саг, са Ӏазапах тешаме хинна саг ва из, йоах. Дала царех долда вай. Цхьаькханахьа хьоахадаьд: «لا إله إلا الله محمد رسول الله» яхар سبع كلمات, ворхӀ дош да уж. «وللعبد», сага ворхӀ маьже я цун, йоах. «وللنار سبعة أبواب», жожагӀатенна ворхӀ ниӀ я, йоах. «فكل كلمة», хӀара дош, «من هذه الكلمات», цу «لا إله إلا الله محمد رسول الله» яхаш долча цу ворхӀ дешах, «تغلق بابا من أبواب النار السبعة», ворхӀ жожагӀатен ниӀ дӀакъовлаш дола дош да шоана из, йоах цо. «عن كل عضو من أعضاء السبعة», хьа хӀара маьженах, ворхӀ маьженах, ворхӀ жожагӀатен ниӀ хьона дӀакъовлаш, хьо цу жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаш дола дош да шоана из, йоах. Цхьаькханахьа Элчан дош да дийна, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, цхьан къонахчунга мулкал-мовт дера, йоах. «فنظر في كل عضو من أعضائه», цун мел йолча маьженга хьажар мулкал-мовт. «فلم يجد فيه حسنة», цхьаккха дика хӀама цу маьженашца даь корадацар цунна. «ثم شق عن قلبه», цу сага дог хьадоададир цо. «فلم يجد فيه شيئا», дега чу хӀама корадацар цунна. «ثم فك عن لحييه», мочхалаш даьнна бага хьажар из цун. «فوجد طرف لسانه لاصقا بحنكه يقول لا إله إلا الله». Юххера метта йисте «لا إله إلا الله» яхаш дола дош оалаш, из моттиг корайир цу мулкал-мовта, йоах. «فقال», цу мулкал-мовта аьлар, йоах: «وجبت لك الجنة», ялсмале важиб хилар хьона. «بقول كلمة الإخلاص لا إله إلا الله» яха дош цу хьа меттадара хьакъастар бахьанца са даллалехь, ялсмале важиб хилар хьона, аьнна, мулкал-мовта аьлар цунга, йоах. Элчан хьадис да: «من كان آخر كلامه», тӀехьара дош, «من الدنيا», дунен чура аравоалача хана тӀехьара дош, «لا إله إلا الله» яха дош хинна саг, «دخل الجنة», ялсмале ваха саг ва из, йоах. Из «لا إله إلا الله» яха дош каша чухь вайна унзара хулийтаргдоацаш, каша чухь Ӏазап ца хулийташ, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа махьшаре гӀеттача цига унзаро ца хулийташ, махьшаре боагӀача хана из дукха яха нах мишта боагӀаргба, «ويقولون», цар яхаргда: «الحمد لله الذي», цу Далла хоастам ба-кх, «أذهب عنا الحزن», тхох гӀайгӀа дӀаяьккха Даьла, тхогара сагото дӀаяьккха, жожагӀатенах тхо кӀалхардаьха Даьла, хоастам ба хьона яхаш, Дала къематдийнахьа болабергба уж нах, йоах. Дала цу нахах долда вай. Дала вай тӀехьара дош «لا إله إلا الله» аьнна долда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.